posachedwa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 1 October 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president omenyera ufulu anthu osaukawo komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First. Ndipo lero Bon Kalindo wayankhula motere. Takhala ndi pompo kuti mumvesere. Utenga wanga wa lero ukupita ku Malawi polisi komanso akuluakulu a chipani cha MCP. Ndikufuna ndikupempheni kuti utenga umenewu mumvesese bwinobwino, chifukwa ngati simumvesa utengawu pamawa muzandikumbukira komanso utenga umenewu uzakulirisani. Mwayiyamba yokuti mumuyitane Mere Chilima kuti azalankhule mumuchite sermon kuti azachite appear before you ku area Sate after atatumiza chithunzi cha mamuna wake pamene amakumbukira anniversary yawo pa 29 pamene anapita ku Chikangawa kukaona malo amene anafera mamuna wake ndi anthu ena 8. Ndikukapemphera ndikupemphanso amalawi akufuna kwabwino kuti amuthandizire kuti apange investigate pakhale commission of inquiry ya independent. Ndiye inu munayitanizana zulo ndikumauzana kuti imeneja ndi inciting violence, ndiye mukufuna mumuchite sermon ku area Sate kuti azachite explain, akufuna ayambe ndale, akufuna abwerese zisokonezo muno Malawi. Muitanisaneso kawiri lero emergency meeting mukakambirane kuti imeneyo amene whoever came up with the idea yonena kuti tiyeni tikumane tizikakambirana za Mere Chilima after atachita post imene ijaye picture yonena kuti anali ku Chikangawa kukumbukira mamuna wake amene pakana lero maansala kulibe. Ripoti linabwera loduka, ripoti silinabwere lonse pamene ziko kusowa mayankho, pamene anthu amene amamukonda SKC adakalirabe pakana lero. Ndiye mukufuna muyambe kumuzuza mkazi mumuyitane ku area Sate imene yoyo ndikuuzeni amene whoever came up with the idea ni munthu oganiza moperewera kwambiri. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi munomo muli mkwiyo kuchokera siku limene munayambira ine kulamulira ziko lino, ndipo mkwiyo umene unakula nthawi imene anthu ajana amwalira kuluza anthu 9 nthawi imodzi mu ndege, maansala osaziwika pakana lero. Ndegeyo ndikukasowa black box, ndikusowa batire, ndikusowa zipangizo, ndikusowa palada. Lero linde munthu akupita kumene kuja kuti akasake mayankho akapemphere mzimu wa mamuna wache ndi anthu ena uyende mumtendere. Ndiye inu mukamuyitane mukakhalire meeting ndikumakapangana kuti that is inciting violence. Ndiye tiyeni timuyitana Mere Chilima. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti mawu omuyitanira muzapeza koma ombwezera ku nyumba limodzi ndi anthu simuzapeza, chifukwa kumene koko ndiye ndikuuzeni sazabwera tu yekha Mereyo, kuzabwera ziko, kuzabwera likulu mwera anthu. Chifukwa ndaona kuti akuluakulu inu a MCP ndi akuluakulu ena a polisi mukuwatola Amalawi kwambiri, mukuona ngati Amalawi ndi zisiru. Ndinanenapo nthawi ina kunena kuti inu Amalawi samalani awa apanga mapulani okuti ziko alibwerese ku one party system, akufuna abwerese fiye muziko muno Amalawi azikhala mwamantha. China chilichonse chimene anganene chinthu ngakhale chopepera munthu azimmanga. Ndi apa ammanga MP Daudi Chikwanje wa kumachinga chifukwa chokuti wangonena mawu onena kuti mawu onso opanda ntchito. Yeti akuluakulu a MCP amalankhula m'misonkhano zinthu zoopseza koma palibe amene amaamanga. Ndiye mukufuna mubwerese fiye. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti Amalawi tu akatopa amatopa ndipo siku lake ndi limodzi. Ndikufuna ndikupempheni inu amene muli ku MCP amene mmaganiza ko ngati anthu kunena kuti zokhazi mwayambazi zokuti muziopseza anthu. Ndikufuna ndikuuzeni kuti muzachita regret.
mmene ilili situation muno Malawi anthu utuolo kuomberedwa sangaope. Mmene ilili situation muno Malawi ndi chimozimozi kufa. Mavuto anthu kunja kuno ali ndi mavuto opsa. Instead of you kuti muziyitanizana ma meeting monga mmene munayitanira zuloyi ya marriage limayi, muzikambirana za mavuto amene akukumana ndi anthu. Kunja kuno kuli mavuto. Anthu akumapita mu grocery kukagula ujeni ufa wa 500 kwacha. Ndikuti otosakhala 5,000 ufa wa 500. Anthu kugula ufa wa 1,000 kumakadya ndi ana banja la anthu 8. Anthu tu akuzunzika. Anthu akudalira pakali pano pa soya pieces. Ndipo soya pieces kalero amene amampangawo anyake amasoya company naonso awa ayamba mafilimu omangopopa mapaketi koma soya yo alimo mutatuwa. Soya yo amampangira munthu osauka. Koma lero liti kunena pano zinthu zasintha. Soya uja akudya ndi olemera omwe ndi mipanda mwanthu akumudya soya. Umangoona chinyumba chokongola koma mkati mosaziwa kuti anthu akutikita soya. Soya uja kumujera mpunga. Soya uja kumujera nsima. Kuli mavuto opsa muno Malawi. Anthu akufa ndi njala muno Malawi. Iniyo ndithu makape ngati iniyo malo makuti muziyitanizana to address those problems. Inu mukanene kuti basi tenti muitane mere. Koma tu siku limenelo ndiye kuzavuta kopsa muno Malawi. Muzakangoyerekeza kamena mukangoyerekeza kumuyitana mere kuti ati asiye kulira bwanja anapita kuchikangawa kukaona pamene panafera mamuna. Ndipo tu pamene pajalo kukamangapo nyumba. Tikuyenera tikamangepo nyumba pamene paja anthu azikhala pompo. Pamene pajabolo kupangana kuti tiyeni kampeni ikubwera tizikangogona pompaja. Mizimu ya anthu amene ajawo izitipeza pombo zikoza kutheka. Osalitenga ziko lino ngati ndirano. Pali akulu ena m'maofesimu mmafuna muzipanga zosimbwa. Kumasimbwa kumaona ngati ziko lino ndira amanu. Ziko linotu sira amanu. Maudindo amene muli nawo analiponso anthu ena analiso mmene momo anachokamo ndi mbiri yabwino. Inunso muzifuse kuti kodi mukamaza choka pamene popo muzasiya mbiri yanji. Mmakampani mumuli anthu otumbwa kwambiri mabwana amene amaona ngati basi kumene koko ndi kumwamba kwa osazafa. Aliyense ogwira ntchito kaya utani uzikhale ndi mphamvu zotani. There will be a day imene uzachoke pampando pamenepo. Tateni tipite ku Southern Region Water Board. Kumene koko kuli anthu amene analemba ntchito za temporary. Akumalandira 60,000 imene yonso aiduleso sonkho. Yeti ku parliament ananena kuti minimum wage ni 100,000. Koma lero limukuwapa anthu 60,000. Makampani ambiri amene alemba anthu ntchito mwa temporary anthu akuzunzika kupsha. Kuwaona anthu amene akupanga za internship akuzunzika kuopsa no kulipira kupesedwa ndalama. Ana asukulu akuchancellor college tikunena panopa ana ogona mwachikandamu akugonera njala. Akungogona osadya zokuti swalipira sukulu sizikuziwika akuwathamangisa anytime. Mati boma muli bize basi kumagawana ndalama kumafuna zokuba basi. Ku Escom ndiye mwatolako ku Escom kupatula kuti kumene koso kuli anthu a temporary amene mukumatulutsira so vacancy yeti mwakhala naye munthu 10 years pamalopo koma mukumatulutsa vacancy ndikunena kuti ateni tilembe anthu ena ntchito yeti ku Escom kuli anthu ena amene mwawalemba kale temporary measure pa temporary employment koma simukuwapa safu ujeni permanent job. Lero mukuwalemba anthu kuti azibwera kumene kwa azibale anu wa MCP. Ndipo tukumene ku Escom kundiye mwatolako tu pakali panopa mababu ene wa babu tu energy saver babu ya 1,000 mukumaka igulisa 45,000. Inu tu amene yoyo wa MCP zonseze tikuziziwa. Zikakhala zinthu zina ndi zina zikhala stationary kachani ndiye mukungochaji amene mungachajire. Kumachita double zinthu zijazo double zinthu zijamuna times 4 times 8 kugulisa chinthu ku Escom. Mwatolako tu kwambiri ku Escom ko. Anthu iniyo ndinu anthu antundu wanji. Ndi ziko la ntundu wanji limene tikupangale. Lero libasi mukagundike instead of addressing my little issues amene akukumana ndi anthu Malawi muno. Kodi tundikuuzeni
amanena kuti ukakwera tu pansana pa njovu samanene kuti kulibe mame, ukakwera mu mtengo samaona ngati kunja kulibeko mavuto. M'Malawi muno muli mavuto opsa, anthu ena angozimwalirira. Tapita ni mizi mukaone mene anthu akuzunzikira. Joyce Banda Foundation inapita kumachinga kukukaona anthu, koma iniyo zipani zanu ataulo munthu mmodzi, koma muli bize kumapanga makampeni kumamwaza ndalama. Chikhalire nicho azibale anu akuzunzika mudowamu, azibale anu akuzunzika mukasungumu, azibale anu akuzunzika muchinjimu, azibale anu akuzunzika muthyolomu. Ena ndinu ma presidential candidate, azibale anu akusowa ulo nyumba za renti, kumafuna kuthamangisidwa mu nyumba za renti. Anthu andale a satanic, anthu andale woyipa. Tikapitaso kwa anthu opempherawo ndiye jere anthu opemphera ndiye asatana eni. Tikute kuti kunena pano wa Blantyre ya Synod, Livingstone ya Synod, mabishop yena anasanzika ndikunama. Monga mmene wanenera antanyiwa muno, anasanzika kunama kuti ati akupita ati kumapemphero, koma akupita ndi president chakwera kuunga. Kutero kwena apasidwa ndalama mabishopu amene ozinamiza ngati ndi opemphera. Akulu atu mabishopu alandira ma millions. Kunena kuti mpite mukampeze Mere Chilima mumuuze kuti asayambe za ndale, munene kuti Mulungu akukana. Akunama. Anthu enawo amene mmaona ngati ndi opemphera wasi opemphera ndi asatana eni asatana. Anthu ena mmaonawo kutero kwa amangonamizira kupemphera kuja, koma si anthu opemphera, ndi anthu oyipa kwambiri. Kuwaona mafumu adyera amene amayenera kuti azimuchita advise president ziko liziyenda bwino, kwa mafumu osewa asatana okha onamizira kupemphera, koma onamizira ngati ali ndi maudindo akulu, koma zili za satanic zokha. Kumanama ngati kapena Mulungu akuwalankhula, koma zili zisiru zokha. Lero ziko li anthu akuzunzika kopsa, ndi apa muli bize basi kumanjoya ndi zibwenzi zanu kuunga ku America. Ulendo osiriza tumene ndi ulendo osiriza. Mulungu akuona zonsezi. Ndi apa mukunena kuti aye tiyeni tisavotere kuti nkhondo ithe ku Lebanon, isathe ku Palestina, maiko a Chisilamu kumene asilamu akungophedwa ngati nkhuku, kumaphedwa ngati nkhumba. President osapangapo kanthu. M'Malawi muno muli mavuto. Mafoni amene ndimalandira ine daily ochokera kwa ana asukulu ozunzika, akulephera kupita ku college. High five munena uja, ana akuzunzika kusowa school fees. Lero lonzi board ndija mmachita ati kutulusa ngati mukutulusa advert basi anthu achite apply pa phone. Mukuopa kuti anthu akafika ku office kwanu kuzaza. Pena pali ponse anthu akuzunzika kopsa M'Malawi muno. Inu ndinu zisiru kwambiri nderero basi muzika nakuti nyo tikufuna timuitane Mere Chilima. Mukamuitane Mere Chilima ana amwalira ni mamunanu, amapita dukumanda kwa mamunache, ana amwalira uja ndi mbale anu. Virus ya chani. Ndipo ndikupempheni iniyo maloya amene mukufuna kuthandiza ziko lino kuti liziwe chilungamo. Amene ajawo mumutiyeni mutithandize maloya tiziwe chilungamo. Ziko lino sila munthu, ziko lino ndilatose. Ndipo ngati kuli kumangidwa oyambirira so mundizamtenge ineyo, chifukwa ine sinimaopa tuya. Ine sinimaopa munthu tuya. Musatenge Amalawi ngati zisiru tuya. Amalawi akamakhala pe kumangoyang'ana musaone ngati sizi kuwapweteka tuya. Mukumamenya anthu, mukumapha anthu, mukumafuna basi anthu azikhala opa muziko lino zikula cherita. Ndiye muzayang'ana to anthu aje opa oto. Ena ifetu kwatumente machoka tinachoka osukusula ndipo tinasanzika. Sitimaopa munthu iyayo. Ndipo ine amene atazayerekeze kunimenya ineyo, amene atazayerekeze kundimenyayo siku lachera ndipo sazamenyanso munthu moyo wache wonsenso. Maina amene amamenya anthu akuchita kumaziwika. Anyamata amene mmatuma inu kuti azipanga tera muno M'Malawi akuziwika, koma mulipe kumapanga ma press conference onama. Achimwene udindo muli nawo analipo anzanu amphamvu kwambiri. Mmene ulili nkaka kunjaku kunali nkaka kale kunali nkaka condensed milk. Lero nkaka uja uli kuti? Nkaka uli kuti?
aunasosoledwa mapiko mkaka wa condensed milk ukati ukapita mu restaurant ndikuyitanisa mkaka uja amakuthirira masipuni 4 ndikukuthirira madzi ocha amutipoti ndikukuthirira masamba ndicho sefera chija ndikukukondwerezera ndikukupasa buledi iwe ndikumwa mkaka ujawo masu wako ndikutulusa mutuzu kumaopseza anthu lero mkaka uli kuti so inunso achimwene ndikufuna ndikuuzeni kumbukirani sojeni kalerano munali munthu osauka ndalama zisakutengeseni kukhala munthu wamphamvu kwambiri paziko lapansi pano papa aliyense olombalame ingatani imatera siku linanso muzatera musatenge anyamata ano ndikumachita baki kumapasa kumapanga kuti azibweresa tera muno Malawi ndikumapasa mphamvu lero ndikumabakira m'misonkhano yathu lankhani there'll be a day izizi ndikunena mopanda mantha pajane nimayenda mo munotu ine sindiri ku South Africa tu ine sindiri ku America tu iya no ngati mumamutola JB muzimutola JB ngati mumamutola Ntanyiwa muzimutola Ntanyiwa ngati mumamutola Wabakiri Muluzi muzimutola ameneyo but not me. I'm serious. I'm telling you the truth. Inde even gwedi afete kunikoza kufika ko soleroli ine sinema opa munthu wina aliyense so inwa police muzigwira ntchito in a professional manner osakhaza opseza anthu in a democratic country like Malawi. No way we will not accept this in Malawi. So tiyeni mumulozede mumuitane Mary Chilimayo abwere ndiye tizabwera tonse ndipo tundiye mumanga Malawi yosetu musalamo Malawi munotu ndi azikazanu chifukwa mumangatu anthu ndiwo kwiya kwambiri ndipo tayerekezani muzaone mumumange Mary Chilimayo kamuna mumuitane muzaone gulu lizabwere ku area sate. You are very very stupid. Muuzane ku makampu kwanu ku MCP camp muuzane so ku polisi kuti you are very very stupid. Ngati kuli kumangidwa inenso ni mangidwe ndatopaso ndipo moyo mene ulili pano pamene Amalawi akuvutikira mwina so kuaferaso ndi bwino mwina mulungu akhoza kutembereza ziko likuti Amalawi azikhala pabwino osakhala to take this nonsense and take Malawians for granted. You must be fools. Panopa mukupasa na ndalama ndi mazibusa ndani zibwenzezanu basi mwanyangana uko basi muziba na ndalama za Malawi. There will be a day. This is Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.